Hoş keldiñ. Selâm aleyküm. Nasıl oyunlar oynaycaqsıñ? Men oynaycam Emir Celâl ve Sudaq Haytarma. Ayda, buyur. Selâm aleyküm, tanış etiñiz özüñizni. Selâm aleyküm, menim adım Fatime. Siz bizge qaydan keldiñiz? Üskütten. Üskütten ya da Sudaqtan? Sudaq köyünden. Qızıñız cevap berdi, Sudaqtan keldi. Sudaqtan. Amma özüñiz Üskütten. E. Maşallah. Ya qızıñızda Üsküt ruhu varmı? Aşlattıñızmı onı? Var, elbette, var. Mıtlaq, elbette. Ya Üsküt tarafı şimdi anda nasıldır? O, pek güzel yollar tarafları. Barsañız, o, nasıl deyim size, ondaki adamlar ep anda barmasañız, bütün selâm aleyküm, hoş keldiñiz, episi öyle deyler. Daima üskütler mıtlaqa qırımtatarlarnıñ arasında eñ merametli soyları. E. Bilesiz, Akime, bir bölügiñ, birinci bölügiñ pek nazik, pek dülber, mına bile, episi areketler yürekten çıqtı sende. Ekinci, bu qaytarmanı oynamağa başlağanda, sen sekirmege başladıñ. Artı sıra areketini yap bizge. Eñ esas yürüş bizim oyunlarımızda adımlarımız. Bir, eki, üç, bir, eki, üç, bir, eki, üç, bir. Akime, ya sen oyunlardan ğayrı daa nenen oğraşasıñ? Men oğraşayım kemanenen. Sen kemanede çalasıñ? Ya. Bütün ömür devamında kemanede çalmağa istedim, amma menim arzum kerçekleşmedi. Eminim, seniñ arzuñ yerine keter. Endi ise jüri azaları seni bekley. Buyur!